İsa cin urğan oğlannı tedaviyley, İncil, Luka, doquz, 37, 43. Ertesi künü olar dağdan tüşkende, İsanı pek çoq adam qarşıladı. Birden halq içinden bir adam bağırıp, Ocam, saña yalvaram, oğluma baqsa, o menim birden-bir balam. Oña cin ücüm ete ve o pek qıçıra. Cin onı, dudaqlarında köpük çıqqance sarsıta, onı pek çekiştirip zornen qaldıra. Men seniñ şegirtleriñe cinni quvmağa yalvardım, lâkin olarnıñ qolundan kelmedi, dedi. İsa buña cevap berip, Ey, imansız ve bozuq adamlar! Men siznen daa ne qadar olacam, sizni ne qadar çıdap turacam? Oğluñnı bu yerge ketir, dedi. Bala İsağa yaqınlaşqanda, cin onı yerge yıqtırıp sarsıttı. Lâkin İsa aram ruhqa yasaq etti, balanı tedaviyledi ve babasına berdi. Er kes Allanıñ ululığına şaşa edi.